Wow, lihat teman-teman, di sini kita menemukan mainan apa ini? Wow, lihat teman-teman, di sini ada eskavator. Wow, mantap. Kita cari lagi teman-teman. Wih, lihat teman-teman, di sini ada pesawat jet tempur. Wow, keren sekali. Kita cari mainan lagi teman-teman. Wow, lihat di sana ada yang berwarna biru. Mainan apa ini? Wow, ternyata mobil balap. Keren. Wow, lihat teman-teman, yang ini mobil monster. Monster Jam. Widih, ada tank baja. Wow, keren sekali ya. Wow, lihat teman-teman, di sini ada truk molen. Wow, bagus sekali ya. Wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada kereta api. Wow, bagus sekali. Widih, ada yang berwarna merah. Wow, ternyata mobil monster. Monster Jam. Wow, sepertinya mainan besar sekali teman-teman. Widih, ternyata ini truk molen. Wow, keren. Kita cari mainan lagi teman-teman. Wow, ada yang berwarna putih. Apa ini? Ternyata ini pesawat terbang. Wow, keren sekali teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman. Di sini ada mobil pemadam kebakaran. Nice. Wow, lihat teman-teman, ada kereta api Thomas. Wah, panjang sekali. Ada truk oleng. Keren ya. Widih, ada kendaraan konstruksi teman-teman, yaitu eskavator pencabit sampah. Wih, bagus sekali ya. Wow, ada yang berwarna putih. Ada helikopter. Helikopter polisi teman-teman. Wadidaw, di sana ada mainan apa ini? Wih, ternyata eskavator loader. Wow, bagus sekali ya.
Wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada mobil pemadam kebakaran. Nah, kita tumpuk di sini ya. Kita cari mainan lagi. Wow, ada yang berwarna merah. Bus oleng. Nice. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada mobil polisi. Wow, mantap. Wow, lihat teman-teman. Di sini ada truk molen. Keren sekali ya. Kita cari mainan lagi. Wow, ada yang berwarna merah. Ada kereta api monster. Nice. Wow, lihat teman-teman, ada mainan baru. Apa ini? Wow, ternyata ini motor balap. Wow, keren sekali teman-teman. Wadidaw, lihat teman-teman, di sini ada 3 mainan. Ada truk kebersihan, atau truk sampah. Nah, yang ini mobil ambulan. Keren. Yang ini motor balap. Wow, keren sekali. Lihat teman-teman, keranjangnya sudah penuh.